Ҫак кунсенче Алексей Кокель ячӗллӗ 11-мӗш пленэр вӗҫленчӗ. Вӑл ҫулсеренех ӳнерҫӗ ҫуралса ӳснӗ вырӑнта Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче иртет. Пултаруллӑ сӑрӑ ӑстисен пӗтӗмлетӳ куравӗ вара Шупашкарти ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Унта эпир те пулса куртӑмӑр. Йӗркелес тесе нумай тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа ӑсталӑх уявне кӳршӗлле ҫӗршывран ҫулсерен темиҫе ӳнерҫӗ килсе ҫӳрет. Валентина Качина пирӗн тӑрӑхра пӗрремӗш хут. Такое ощущение даже, что я не работала, отдохнула. Мана кунта ӗҫленӗ пек те туйӑнмарӗ. Эпӗ чӑннипех те кантӑм, ҫав вӑхӑтрах нумай ӳкернӗ. Манӑн кунта икӗ ӗҫ. Пӗри «Ҫумӑр умӗн» ятлӑ, тепри «Лупашка». Эпир килнӗ ҫӗре ҫумӑр пӗтнӗччӗ. Ялти урамсенче лупашкасем. Мана вӗсем ҫав тери хитре пек туйӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпӗ вӗсене ӳкерме шутларӑм. А когда мы в Тарханы приехали... Турхана ҫитсен эпӗ чӑн малтанах ялпа утса тухрӑм, тавралӑха сӑнарӑм. Чӑннипех те кашни килтех ӗҫ вӗресе тӑрать. Хам халӑхпа танлаштаратӑп та Беларуҫ халӑхӗ те, чӑваш халӑхӗ те пӗр пек ӗҫченнине куртӑм. Ҫыннисем те ҫав тери кӑмӑллӑ. Кам тӑпӑрчӑ илсе килсе ҫитерет, кам ҫырла. Ҫав тери килӗшрӗ. Тавралӑхӗ вара калама ҫук хитре. Ҫавӑнпа та пленэр ырӑ туйӑмсем кӑна хӑварчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ курава тӑратнӑ ӗҫсене пӑхса ҫаврӑннӑ май пленэра пуҫтарӑннисене тав сӑмахӗ каларӗ. Чӑваш ялӗн пурнӑҫне тӗлӗнмелле хитре кӑтартнине палӑртрӗ вӑл. Пӗтӗмпе вара 11 ҫулта 120 ытла ӳнерҫӗ Турхан ялӗнче пулнӑ. Раҫҫей, Украина, Беларуҫ ӳкерӳҫисем пӗтӗмпе пин ытла ӗҫ хатӗрленӗ. Пленэр вӑл туслӑх кӗперӗ пулса тӑчӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн пленэра тӗрлӗ тӗнчерен, Раҫҫей ҫӗршывӗнчи тӗрлӗ наци регионӗсенчен пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗлӗнсе кайнӑ. Мӗнле ку халӑх теҫҫӗ. Сӑпайлӑ, типтерлӗ, питӗ культура енчен питӗ аталаннӑ теҫҫӗ. И, паллах ӗнтӗ, ку тепӗр хут калатӑп, пирӗн чӑваш халӑхне пӗтӗм тӗнчене кӑтартни пулать. Кашни ҫулах пленэра мӗн те пулин ҫӗннине кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал, тӗслӗхрен, пултарулӑх лаҫҫине Патӑрьелӗнчи ӳнер шкулӗнче вӗренекен ҫамрӑк ӑстасем пӗрремӗш хут хутшӑнчӗҫ. Вӗсем те аслисемпе танах хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ӗнер эпир Турхан ялӗнчен те Кокель пленэрне хупрӑмӑр савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура. Вара мана хама илес пулсассӑн ӗнтӗ питӗ-питӗ савӑнтарчӗҫ шӑпах ӗнтӗ ачасен ӗҫӗсем. Ачасен ӗҫӗсем. Вӗсем тӗрлӗ ялсенчен, пӗтӗм Патӑрьел районӗнчен тӗрлӗ ялсенчен пултаруллӑ ачасене пуҫтарса пирӗн паллӑ педагогсем вӗрентеҫҫӗ ӳнер ӗҫне. Вӗсен ӗҫӗсене аккун пек хакланӑ пулӑттӑм. Ним чухлӗ те кая мар профессиллӗ ӳнерҫӗсенчен илес пулсассӑн. Пленэр ӗҫне пӗтӗмлетнӗ май тепӗр ырӑ хыпар та паллӑ пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ӳнер музейӗ уҫӑлӗ. Ӑна йӗркелеме 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа та малашне Пӗтӗм тӗнчери Кокель ячӗллӗ пленэра хутшӑнакансен ӗҫӗсен куравне Алексей Кокелӗн тӑван ялӗнче те йӗркелеме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.